alaikum warahmatullah. Báiyain, kúcir sombad buzíbolla cesta goríba. Ze báiyain de niki bidecót óile tohón nam hona fore, digír nam ki bái, añí zani na, ekko sódo manúic. Ze zagattú matá ola ókkol bodda bodda gúc hái fethainno de héndilla báiyain ókkol thiañ tuli tuli háiyoré ebong Ataullaré cóttora haret goijjó de. E jahannamor bodda raga. Ze zagar mazé niki beggún boro boro katel ókkolore tuáñra sóñço sóñço báiyain buli hoi bukot uçai raikkó. Arkanor fóseri wa. Ei zen niki añárar Arkanottú Mog bagi maille añárar Musolman Rohingya zun asé, dái hajar gunore oli oli hodún haijjille. Héndilla katel unore mujahed. Ataullah, Abu Ammar zun zuni hodún óibe ari. Toi yá keéngorí bade báiyain bout thiañ de ókkol hái felaiyó. E thiañ nun hattú hodún háilo dibe hísab asé né, né? Karkutar mazé leká dikká asé né? Ín tá hámaká din né din de juab diya foribó. Koumoré besi besi beci thiañ ókkol háiyo din nin, hísab asé né tuáñrattún, din né din goi hísab diya foribó, Allah hoi dilam rakkíla né? E hísab íba aiccé diya tuáñrar hañsé yá. Ze katel ókkole Abu Ammar zar fuáñre fuáñre zuk di diyóre zena gorí gorí thiañ háiyo, íba tuáñrar cómoi yá foóñiccé goi de. Yá hísab di faribá né tuáñra, yián sinta goró. Gúm no zaiyó, beci gúm no zaiyó, gúm tuáñrar háram ói giyé de Kuran añí zani. Ebong tuáñra basi no faribá de, ekkalin basi no faribá de. Dánor sara uggúa neelibar cómot de buwó de. Zettót fagi zagói, hámaká loi fori zagói. Ate zettót mazé goillé, tuáñra goillé goi de mutamuti mone goríba, hono halotot basi no faribá. Hono halot hoilé ate ar eri buzá hoiddé. Buijjó né, ate ar hot hoilé hono halot sutiya begarot in. Kintu tuáñralla in bismillah hoiba na, sutiya de begarot hoiddé ni. Sutir katelor fuain basi faribar cesta goró abar. Báiyain dóre bout kessú hoó giyé. Acá gorí báiyain Allah rakó goríba, kiyá buli hoilé onora to beci fora mone goijjíle tarwa ate ar eriya. Cúru tulíte hoi aiyí na onoráre, Arkanor zobinor mazé zibá niki Mastor Kamal, Moloi Kamal buli hoitó, foila cúrur mazé maçal gor óilde Mastor Kamal óilde cúru. Erfore Bangladecór zobinor mazé aiccé. Baade Baluháli 2 Kemagarottún Mastor Arifullah céc goijjé ditiyo baror mazé. Titiyo baror mazé zaiyó nai, ar uggúa zibá niki añárar Moulana Moloi Abdullah sáb accíl, ibáro céc goijjé. Ibá céc gorónor fore zaiyóre zibá niki añárar fura Rohingyar lidar uggúa matá ola ói uiththíl, Mastor Muhibbullah sáb, ibáro céc goijjé. Toi ar uggúa asé Mastor Rohim, Moloi Mastor Abdur Rohim sáb, ibáro céc goijjé. Báiyain, Moloi Hácimoró céc goijjé. Añárattú de acá gorí añárar Rohingyar bútore tar inba matá ola no táibo hónlaya. Ar táibo hontú ze báiye matá ola gorí uçé, ibáre tó ate ekkuare céc gorí di féle. Íballa buli dhoore bore honikka elomdar óibolla acá tákile de acá gorí no farer. Kiyá gorí furai féle dile hontú óibo báiyain. Hás gorí onora beggúne thiañ di diyóre gorá báiye fano ei ziníccán. Aziya buzí soiya, aziyar halottán. Ze katelunore thiañgún diyóre dóngco goijjó, e thiañgún zodi ki ekkán etinhána dita buli de beci beci manúic ókkol dua goittó onorallá. Aziya cúdu zena rastar mazé thiañgún diyóre onorá cómoi borbad diyó de. Ar ekkán fura Bangladecóttu óite ar fura duniyattún ar ekkán bisar sair, añára Rohingya óiyore, añára hodún sóñço sáñça manúic, añára fura Rohingyalla buli hoiyóre añára hodún bisar sair de. Zin Ataullah asé, Abu Ammar Zunzuni, e Moloi Mustak, ar de asé Haled, itara 2016 mazé de asé Bangladecóttun BDR hodún mariyóre Arkanor mazé goillé goi sówa hátiyar loiyóre. Abar héntu farai baade asé abar kempot aiyóre dhoóñr dhoóñr alem ókkol, alem ókkol, mastor, endilla endilla 2-3 házar manúic foijjonto céc gorí félaiye. Mui céc gorí baade abar zero pointor mazé DGF, giya DGF ókkol mari félaiye, DGF or ofisar ókkol mari félaiye. Te híyanolla buliyóre añára onorar hañsé ekkán beci bisar saidde honnán buli hoilé, ehón ítara añára dháhan mazé dóri félaiye hoddé nán, añára ekkán hóbor fair. Hóbor fair de yíanolla buliyóre onorar hañsé añára ekkán bisar saidde. Ítaralla fura zindigi bórolla, zodi mari no félailé fura zindigi bórolla taralla sáñza sai, añára zindigi bór ziyólottu zan niki bairi no fare, endilla ekkán fura duniyattún añára ekkán insaf sai. Onorar hañsé beci añára request gorir, yían añára házar házar request gorir, onorattún añára yían bisar sai. Ítara abas zodi goli faijje hoilé añára Rohingya manúic ezzonó basi no rakíbo. Zun neta ókkol asé beggún mari féle. Zun elomdar ókkol asé beggúnor mari féle ítara aró. Bangladecór sorkar oddo mari féle ítara. Bangladecór sorkar maitté no bafe de, añára Rohingyar maitté aró fúço de no bafe ítara. Bangladecór sorkar de dunani maijje, un bade aró mari bole ítara cesta goríbolla hoi eçe goille de. Zun niki ehón aci goródde hodún maiyafuain loiyóre aci goródde thaim dóra hái de buli yían hóbor fa zar. Ítara goille de hás gorí one, aró kessú mari, aró kessú aró thiañ lobolla buli ítara goille, ítara honó dóronor Arkan lobolla hoi goille de noó. Ítara saádde añárar koum furai félaibolla. Añára saádde onorattún añára bisar sair, ó bazi ókkol, onorattún añára bisar sair, onorattún hás gorí maf sair, ítaralla añára fáñci sai. Baiththa hotá ítarar hañsé añára fáñci sai, onora fura Duniyar hañsé añára bisar saidde, ítaralla zeén niki fáñci aiyé añára yián sai. Ítara beci añárar mastor alem beggún mari félaiyé. Añáre maribálla bóli ítara ekule gólil gai diya. Sorasori kemfot no góliyóre garam saidor mazé zaga loille, maiyafuaindóre thiañ di diyóre ítara zaga loille, kiyólla bóli hoilé kintu somoi somoi góli góli añárar koum maribálla bóli hoi. Añárar boro boro alem ókkol, boro boro mastor ókkol fúrai félabálla garamot góliyóre asróy loille. Zeén niki Dhahar ikká zaiyóre añárar Ruáingga no táke de zagat zaiyóre asróy loille. Assalamu alaikum wa rahmatullah.